So, 14. Spieltag. Und zwar spielen mer gegen Eintracht Braunschweig. Die sind 17. Das heißt Abstiegsplatz. Ja, das wird doch für uns ein gefundenes Fressen, dass mer en Sieg machen. So, die Herrschaften spielen so, oder? Ja, wir lassen sie mal in Blau spielen. Hey, da schau her. Wir sind einmal in ziemlich guter Form. Gibt's denn sowas? Bis auf Duru, aber den kann man ersetzen. Eigentlich. Ja, da mal, oder? Ja, da mal Mancini, ne? Und auf die Ersatzbank setzen mer Tah. Den tun mer außi, dafür tun mer Ochs rein. Okay, dann war's das schon. So, der HSV gegen die Braunschweiger Eintracht. Und wir haben wieder Heimspiel, gell? Das letzte Mal verloren. Also in der Liga, meine ich. Ja, und die Braunschweiger, die haben es ja in der Liga, haben sie's auch nicht grad leicht, gell? Als Neueinsteiger hängen sie ziemlich weit unten drin halt. Wobei man muss sagen, Braunschweig hat zumindest schon mal gewonnen. Nürnberg hat überhaupt noch nicht gewonnen in der Liga. Die spielen grad unentschieden. Jans, ja, den erwischt er nimmer. Irgendwann den, oder? Er setzt sich durch. Jansen. Immer noch Jansen. Und es klärt irgendwie Chaos. Keiner mehr, irgendwie, weiß nicht. Hätt fast zum 1:0 geführt. Wieder Jansen. Van der Vaart. Beister. Ja, ich komm nicht zum Abziehen. Und Braunschweig klärt es zum Einwurf. Jansen. Ja, da war Van der Vaart, glaub ich, ein Tick zu klar. Jackson. So, halt, was macht denn der da? Mal hinten zum Torwart. Westermann. Wieder Jansen. Hochscheid. Kumbela. Ja, Jackson, war ein schöner Pass. Kratz. Correa. Bellarabi. So, Aslan. Und bei dem bin ich echt am Überlegen, ob ich den nicht verkauf. Weil der, ja, der bringt nix. Muss man sagen. Das war die erste Torchance für Braunschweig. Und ich weiß nicht, was der wert ist, der Aslan, aber er kann durchaus ein paar Millionen einbringen. Und dafür könnte man uns irgendwie einen besseren kaufen, der vielleicht mehr, ja, hermacht und was außerreißt. Vielleicht passt er einfach gar nicht zu unserem System, kann auch sein. Dogan, Kratz, Hochscheid, Safari. Und es gibt Einwurf für die Braunschweiger. Wir sind in der Liga net so erfolgreich, gell, wie in der Europa League. Da hammer in sechs Spielen hammer, glaub ich, fünf Siege gemacht. Und in der Liga hammer bisher, ich mein, vier Siege gemacht. So, Beister startet. Ja, den hat er aber net unter Kontrolle. Wieder Beister. Beister. Und das war die Chance für Aslan. Riesenchance jetzt. Aber da ist noch einer von den Braunschweiger dazwischen gesprungen. Ja, Beister. Wieder mal ein schöner Eckball von Van der Vaart. Genau auf den Kopf von Beister. Und der macht es. Ja, so geht es. Und somit führen wir schon mal 1:0. Das war irgendwie das Mindeste, dass wir wenigstens ein Tor schießen gegen Braunschweig. Sind ja jetzt nicht die Besten. Weil wir haben ja die Bayern auch abgeschossen. Hochscheid. Safari, ja, der schlaft irgendwie. So, zurückerobert. Ach, da war noch einer. Bellarabi. Jackson. Ja, war schöner Pass auf Kumbela. Aber der hat keine Zukunft. Beister erwischt den? Nein, erwischt er nicht. Kumbela. Auf Safari am linken Flügel. Ja, der kann sich durchsetzen. Und der Ball geht wieder links am Tor vorbei. War die nächste Chance für die Braunschweiger. Zumindest verstecken sie sich nicht, so wie der letzte Gegner, also da in der Europa League. Correa, Kratz, Bellarabi. Jackson, Vorsicht. Ich glaub, wenn sie eine Chance kriegen, dann werden sie es nutzen. Hochscheid. Kumbela. Und es gibt keine Nachspielzeit, das heißt, ihr müsst normal gleich abpfeifen. Nochmal Safari. Gut, mit dem letzten Torschuss geht's in die Halbzeit. Und der Ballbesitz ist deutlich bei Braunschweig, aber wir führen, wir waren effektiver. Und haben per Standardsituation zugeschlagen. Ja, Wechsel mag ich nicht, es passt soweit alles. So, schauen wir mal, ob wir ihnen noch was einschenken können. Also eins geht da mindestens noch, oder? Schaut besser aus wie die Statistik. Ja, das war ein kleiner Rempler. Das heißt, wir werden siegen. Aber zumindest heut nicht. Ja, der ist zumindest schon mal aufs Tor gegangen, gell? Die vorherigen zwei Schüsse sind daneben gegangen. Und man drin Beister, den erwischt er nicht. Ja gut, da war er ein bisschen rabiat. Was? Hast gleich gelbe Karten. Bissje happig, oder? Für so klaanes Foul gleich gelb zu zeigen. Wieder Beister. Mascherano. Ja, da kummt irgendwie koaner, ne? Correa. Bellarabi. Wieder Correa. Un des war glatt e Missverständnis. Diekmeier. Oh, der kann sich durchsetzen. Diekmeier. Diekmeier. Scheiße, den hat er sich jetzt vielleicht vorgelegt. Denn ansonsten hätt ich abschießen kenne. Also, aufs Tor, mein ich. Und der klärt unfreiwillig zur Ecke. War natürlich wieder unser Chance. Wenn mer den genau einbringen. Ja, der werd schon richtig kemma. Beister war wieder da. Aber der Torwart genauso. Immer noch Beister. Spielt er nämlich normal auf der anderen Seite. So, Einwurf für die Hamburger. Diekmeier. Und der is noch net geklärt. Jetzt hätt ich gemeint, den fallt der Torwart genau in die Händ rein. Lasogga. Scheiße, jetzt hat er noch wen erwischt. Oh, Moment einmal. Jackson möcht da durchspazieren. Kann er aber vergessen. Schau her mal, wie er zuhaut. Wie gesagt, den hat er einfach umgehaut. So, dafür geht Kumbela aber und es kommt Ademi. Ilicevic. Ach, der spielt auch mit. Ja, Arslan wieder verlieren. Wie so oft halt. Da haben wir bei Newcastle haben wir auch so Kandidaten gehabt, die irgendwie überhaupt nichts zusammengebracht haben. Ah, den erwischt er nicht. Der wird richtig gewinnen. So, was sagt denn die Aufstellung? Wir könnten eigentlich, ja, eigentlich kann man wechseln. Dann mal Beister ober. Oder? Pass auf. Ja, dann mal halt. Wo kann denn der überall spielen? Grad, pass auf, das machen wir. Ja, der Song, Campbell geht auf rechts. Dann tun wir auf links Ochs rein. Was? Der kann links nicht spielen? Scheiße, was mach ich denn da? Der kann auch nicht links spielen. Ja, nicht. Aber Jansen. Oder Van der Vaart. Ja, ich bin grad am Überlegen, wie wir das am besten lösen. Aber wer spielt dann da drin? Das heißt, pass auf. Zentral. Dann muss ja dann ein dritter zentraler Mittelfeldspieler her. Dann kommt nämlich noch Rincon. So, Mascherano. Ja, genau in die Hände. Jetzt kumm, Burm, a Tor wollt mer noch schießen, dass besser ausschaut. Lasogga. Oh, des war's gewesen. Und des war Abseits von Ilicevic. Und somit könne mer wechseln. Ja, Rincon wird da umgelegt. Bei de Braunschweiger, hab ich gesehen, geht Jackson nobba und Kruppke is gekommen. Der wird allerdings aa nimmer viel reißen. Campbell, ja, den erwischt er net. Wobei, na, war Foulspiel. Ja, zurzeit is er pingelig, der Schiedsrichter. Gibt schon wieder Gelb für so a klaanes Foul. Gibt's das? Der is ja irgendwo umgefallen. Safari. So, pass auf, wir haben 83. Minuten. Net, dass die anderen noch schießen. Correa. Und Jansen. Ja, Lasogga erwischt er wieder net. Wie gesagt, der is net schnell. Diekmeier. Marcell Jansen. Scheiße, ich wollt, den erwischt er noch. Und es gibt jetzt nochmal, gibt's Ecke oder wie? Jawohl. So, vielleicht jetzt noch das 2:0. Ja, net ganz. Aber gut, letztendlich langt uns das 1:0. Und wir haben wieder drei Punkte mehr am Konto.